Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech śpiewa niebo z radością, a ziemia hymnem odpowie i apostołów wysławia obrzędem pełnym wesela. O światła ziemi prawdziwe, co świat osądzać będziecie, pokornym sercem błagamy, przyjmijcie nasze modlitwy. Możecie słowem otworzyć lub zamknąć niebios podwoje. Zechciejcie nas wyswobodzić z ciążących więzów przewiny. Rozkazom waszym podlega wszelkie cierpienie i zdrowie. Uleczcie słabych z niemocy i cnotą wzrastać pomóżcie. A kiedy Chrystus powróci, by sądzić ludzkie sumienia, niech nas dopuści łaskawie do społeczności zbawionych. Niech będzie Bóg uwielbiony za dar waszego świadectwa, bo z waszych ust Ewangelia wierzącym niebo otwiera. Amen. Tomasz powiedział: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem: jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem: każdy człowiek jest kłamcą. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. W dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tomasz powiedział: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Tomasz nie był z uczniami, gdy przyszedł Jezus. Inni uczniowie mówili do Niego: widzieliśmy Pana. Alleluja. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między narodami: wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Odmień znowu nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, rządź będą w radości. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tomasz nie był z uczniami, gdy przyszedł Jezus. Inni uczniowie mówili do Niego: widzieliśmy Pana. Alleluja. Wyciągnij rękę i dotknij miejsca gwoździ i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Alleluja. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa.
On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wyciągnij rękę i dotknij miejsca gwoździ i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Alleluja. Chrystus ustanowił jednych apostołami, innych prorokami, innych ewangelistami, innych pasterzami i nauczycielami dla przysposobienia świętych do wykonywania posługi celem budowania ciała Chrystusowego. Aż dojdziemy wszyscy razem do jedności wiary i pełnego poznania Syna Bożego, do człowieka doskonałego, do miary wielkości według pełni Chrystusa. Głoście wśród narodów chwałę naszego Pana. Głoście wśród narodów chwałę naszego Pana. Zwiastujcie Jego cuda wszystkim ludom. Chwałę naszego Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Głoście wśród narodów chwałę naszego Pana. Moje palce włożyłem w ślady gwoździ, a moją rękę w bok Jego i zawołałem: Pan mój i Bóg mój. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moje palce włożyłem w ślady gwoździ, a moją rękę w bok Jego i zawołałem: Pan mój i Bóg mój. Alleluja. Należymy do Kościoła, który jest budowlą opartą na fundamencie apostołów. Módlmy się do Boga, Ojca Wszechmogącego, za Jego lud święty i wołajmy: Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ojcze, Ty zechciałeś, aby Twój Syn zmartwychwstały ukazał się najpierw apostołom. Spraw, abyśmy byli Jego świadkami aż po krańce ziemi. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele.
Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby ubogim niósł dobrą nowinę. Daj, abyśmy przepowiadali Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ty posłałeś swego Syna, aby rozsiewał ziarno słowa. Dozwól, abyśmy pracowicie siejąc to słowo, z radością zbierali jego owoce. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ty posłałeś swojego Syna, aby przez krew pojednał świat z Tobą. Daj, abyśmy wszyscy współpracowali w dziele pojednania. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ty umocniłeś swego Syna w niebie po Twojej prawicy. Dopuść zmarłych do szczęścia w Twoim Królestwie. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, z radością obchodzimy święto Tomasza Apostoła. Przez jego wstawiennictwo zachowaj naszą wiarę, abyśmy jak on uznali Twojego Syna za naszego Pana i mieli życie w imię Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.